Wasek ni pioneer Cape Arni inut kubik positif akisuk longpon ang thek abang pu arun kakuti bang sopir hepen ci opon tanglo arun kakuti labang ke bukla police station parlopon angkang surupu thar arong amekar pusi pang thek pont apran kedam jui abang pu arun kakuti kedam tang arun pa engkoi ke thom arni si chennai pen difurong spian nang palelo difurong spian nang paledet pen api alang lipan bukla lalong kedo bahuni adorso gal hostel along salang lipan nitroxy pan quarantine bipon lo alang lipan nitroxy quarantine ki bipon ahut sat lang ki enpon ang theklang pon pulotang si alang lipan nikiti pusi ang theklong pon laso nikiti ang theklong pon det pen alang lipan home quarantine padu pon lo home quarantine bipon hosi alang lipan COVID-19 positif ang theklong pon laso COVID positif ang theklong pon si alang lipan bom kru arni dipurong supi along an si kilang si pan alang liban pan kewan bom husi tuwar beng an alang libang acandam joilo di Pu Lamding Road along kedo council walk saw him along quarantine ki bipont not adak quarantine ke do bom abang pu atum pan doktor atum pen si kilang pon pamimi lapen kedo odin kang thir theder ajok hadak quarantine ke do wek abang pu atum pen ninggang samsi alang litum ningduk spaklang pon Limen ke kugantera nilirong ke lang lokso lang tugrong pierong nilitum Karnataka Bangalore arong pipen hodak nilitum na ke bar ke tarik ini anisi hodak penang barlo lapen nilitum dak Karbiang long nang chile ke tarik trogan nang chile long lo lapen de hodak Lamding railway station along dak napasunsi dak pen nilitum phan ini kareng bus pen nilitum dak di full medical police longan nilitum phan nangwan pen nilitum apan screening nangen pen nang register lo pen dak pen ako nangwan thulo dak council workshop barokilio long nangwan si dak nangut penelo dak nang pasun lo para ke sartung nang putekang lo nilitum phan pini kalite penat nalitum pan doktor tumbang si nalitum pan treatment nang enji pola nang tham dekang lo kenilitum stame nilitum ta ning arong lo ning cepat helo lapusan prapjin pen treatment nang yan pola tenilitum ta ning arong lo athe dak reserve me heng no stame ti theklong ko pola nilitum ning arong lo nilitum pan nang putekang lo lada pini galite pinap treatment nang anji bola nang tham dekang lo plapente pothorani ako nang lit lo nilitum phan treatment nang anji gali doktor akeng pa anta nilitum theklong nelang na puanta jo lason ja lo pini an nipian ke chok lo pini anda theklong nelang lason blote ko son lo nilitum ke ki positive tang donde negative tang donde ki doge chingui kung lo ki chu gi jun hota lo line ta distance social distance atu pe mekake jo lahai pen da kisung du biglo nitum lada in charge ki dui ka in charge avelo thang da avelo ki clean nei ko dakto ki clean nei ko nale pene drain along ko nale thau lahai ki ter ke air lahai long hata clean ante lason bulute ko son lo nilitum ki dudun thek ko lason bulute nilitum ke dak pen hentam ji ni nai lo laki la alang like harbamon tarolo alang li rong ke samilang so kangchim rong pierong
alang li Bangalore kidote ka hot chikloyon thom lo kisso alang li konsil along pen kwan ne kirap ka chohang sitame konsil kacharia tum alang li phan asap anda kirap aviderlo alang li kisso lake duwai ke salam ang nim kitana jok chloroform puisi a chemical amen la suang nim pen jok sialang li kisso cholong lo alang li lake kisso ke aning kisso awak klem hur la penda chithege wang no chit alang joy krenga hak la puson yalo la penda alang li hadak du bom hut stame konsil pen kirap ka ve jok si alang li kido room owner amalik atum si alang li phan rap derlo alang li kwan ma ke khorcha nahi ans tame ruma malik tum si piderlo medical report lo ini phan oda ka bimalio hospital lo ini phan report adola la hano la pente ini medical khorcha pot ka ini dadak isre ta kurilo isre ta nili duita lo isre kurita la pen nili medical khorcha poran ki nili jiban mete lo stame bahayam si nampak lang chot po ya medical khorcha pot dunia ka lahalo alang li hoda ke dupom hufse ke chelangi oxygen ke na hormulo ani wang si ke nang la dak nang le ropen ke thangta aveyo la pusana kisung lan ke chichak nang la pen te du thulang la dak nili tu ma phan nang pi a bed sit pe la pen te puhu sitame laha ki yustang ki entang a hormusi nili tu ma phat nang pi la son bolote nili tum ke tunun vek po positive negative stame la ki entang aprang ke dotang atum ki entang ke bebe itang la hai abet sit apuhui apesi nili tum phanang pilo la si nili tum phan nang pipe nili tum ke nang lo ke bebe inang lo non anta akimida velo thangta velo la penta irrigator sam adim stame tak thangta velo sabunda velo thangta velo nili tum me thang si ho Bangalore pen bangbom hot nang chi nam si lahai ta jo kichar sam ilong lo dak thang facility ke me thangta ve ahok lo nilitum dak korin center long nang dolo ni thanang wan lo dak nilitum Bangalore pen wan nilitum han dak betsit lo dak lo nang tum ke do nang jadi polo dak ya jata ve kilima pe puta ve nai musuri mane pu ta bang kius tang ho hong pen sini nilitum ke wan hong bang ken tang nilitum bang ve prang ta pujiti bahai ni ke long pu pen pon elo la so betsit ta long puta hong si biver la apa la so bahai ni pujiti ke long padeng palang tu ke the tum medical in charge no bang pen si tais wan sinang pang thir nang je polo non ke la so betsit ta hong si biver ang para nilitum ke bang la so betsit pot tong nilitum nong ki usare lo nek ku filone bang ke to tang tu ne than ke dak pujiti bahai ni ke long betsit tu la dak ape amusuri ya nane nang tum sian labu punang ipu stan tu ya bedet format hong arjulo enchas la arjulo hong nang ave gitu incas pun arjulo incas tadak ave karjuja incas masih ave di tu hampas penang thon kok lo nang tum dak lo puto kawan colo tu ma kita kacili ma pe ve musuri ave koson ma tin hong inun panya besi khali long besi ni tungi lai si endam da lo pai ve chitim ta dokti glaso jokin tum na musuri ta kius bang entang ta nang kok lo ender lo angpen tu lason positif apa kita keciun vek po akimi wa nang je perlu nili ethe kachuni ri kang tuma la hanlo dak mane ke the ke ding tum sitami aso nanglang ke ta sonte pusi nili ning ke thelu poi pe sitami nanglang de te nang par ke ni tum ta te dal sitami ethe chuni ri kang tum prapjin pe nang rap ji pan angeni le ta chuni ri tuma la polo non la ke do ke thaka di ma ba la api ri la hai dang yosi akimi la hai nang pi puson te ne ta wala nili tum sitami ke do ke thak sitami ning samjia pola pen ethe ba ke la ke to ke thak te thelong par la hai iri ke char sam lai hoi hormu pen jong si nang pi protein tum se tami pon ni dak ke to ke thak pen se tami aso safety phanan ke doji polo jo lang tha quarantine long ke do nai pulasan halo ma jo keter ke er la hai wasmen avelo thang avelo in charge ta avelo irrigator sam den lo para ke lakat sabun ta avelo thang ta avelo sanitizer avelo ta ki clean bang avelo jolang tha yola la sonja do ani nili tum phat dogna ka hos yakin lang tha keter suk kalijo richa samadiman son sabonda velo sanitizer ta ke apota velo thangta velo jolang tha yola son side le keter air
lasan bulu te nilitung ke lake kiso ciun vek po mesen atum ta ciun po mesen se do ciun po lang tha yo lang tha la lake kijun lang lo lake ken lo la so ken long ke pa pho bang ke do biglo ladak si ka do ka veta ladak nilitung ke do akote atum an stame dak si penelo bong chuan po ladak sing ke chupa pleng po ladak si kipon dak pen si pon pon lasi nilitum phan la kichok jona hot anotina phan bong si sile nagron pon sante misanji la pen te ladak ta ki ot pen stame chune depo nonge ladak si anotin stame odrep lo dak pen si durep lo lason bulote nilitung ge la ke chun vek bolte la ke choing ti pustame lason athalo anotinda la ke chopor holo bolte dak si chumbre dak si ekdom dak pen si chu en reblo anotinda chumbre lo lason bulote ko son lo ke la dak thanga discipline thanga klina velo dake la pusi chum bom chupon bom lo lason bulote nilitung ge la ke long vek po lang tha lasi nilituma hin pen kachuningri kang tunggela la hayaf kimi senavar saya facility nilitum phan prabjin pen nang piponik e la pente nilitum phan treatment prabjin pen nang e polite nilitum ladak kiduke nilitum ke thangta levelo hem chidam rurabang si kemelo lason bolote lasian than pachini pen nililam the intan koglo kardom Pardon.